para pendeta, pastor, dan saudara-saudari yang dikasihi dalam Tuhan. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kita memulakan kebaktian pada hari ini. Jemaat Tuhan, mari kita masuk ke dalam seruan ibadah. Siapkan diri kita di hadirat Tuhan, doa senyap dan membuat pengakuan dosa. Dengan tenang aku menantikan Allah, Dia saja yang menyelamatkan aku, hanya Dia pelindungku dan penyelamatku. Dialah pembelaku dan aku tidak akan dikalahkan. Mari kita sama-sama berdiri, kita menaikkan pujian kepada Tuhan dengan menyanyikan lagu Waktu Tuhan. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Doa pembukaan. Jemaat Tuhan tetap berdiri. Mari kita berdoa. Tuhan yang Maha Berkuasa dan bertata di atas surga, terima kasih Tuhan karena Engkau selalu mengasihi dan melindungi kami seperti yang Kamu telah janjikan kepada kami. Tuhan, berseru kepadamu agar Kamu juga menjaga hati kami, agar kami semua yang dilakukan oleh kami dapat menyenangkan hati-Mu dan memuliakan nama-Mu. Kami berdoa agar penyertaan-Mu di sisi kebaktian di pagi ini, dari permulaan, pertengahan, sampai ke penghujung kebaktian, agar semua dijalankan dengan lancar. Kami juga mohon Tuhan memberkati hamba-Mu dan urapinya dengan hikmat-Mu, agar firman Tuhan yang disampaikan dapat dipenuhi hati kami dan Roh Kudus mengingatkan kami untuk berkelakuan mengikut kehendak-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
Jemaat Tuhan, kita tetap berdiri. Mari kita sama-sama berdoa dengan melafazkan doa kami. Doa Bapa kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadikanlah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan jangan membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, kerana Engkau yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jemaah Tuhan, sila duduk semua. Hari ini khotbah pada hari ini diambil daripada Efesus bab 4 ayat 17 hingga 32. Tema khotbah kita pada hari ini ialah buang yang lama, amal yang baru. Kita serahkan kepada Pastor Dorothy. Ya. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, Shalom. Bersyukur kepada Tuhan kerana kita dapat bertemu sekali lagi secara fizikal bahkan secara talian. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan yang berkuasa dan bertata di atas syurga, saat ini kami datang ke hadirat-Mu untuk mendengar firman-Mu. Kami mohon penyertaan Roh Kudus bersama kami. Siapkan hati dan fikiran kami untuk menerima firman-Mu. Mohon Tuhan berkati hamba-Mu dan urapinya dengan kuasa-Mu untuk sampaikan firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara dan saudari, mari kita buat sedikit ulang kaji tentang firman Tuhan yang disampaikan pada minggu yang lepas, di mana kita belajar bahawa Rasul Paulus yang menasihati kita yang sebagai seorang pengikut Kristus. Kita haruslah berpadanan dengan panggilan itu, serta diminta untuk memiliki sifat-sifat seperti rendah hati, lemah lembut, sabar, bertolak ansur satu sama lain dalam kasih, dan berusaha untuk memelihara perpaduan dalam roh dengan ikatan sejahtera. Dan hanya dengan memiliki pengenalan yang benar tentang Allah, ianya satu tubuh, satu roh, satu pengharapan, satu Tuhan, satu iman, satu baptisan, satu Allah dan Bapa dari semua, maka kita akan menjadi dewasa dan memiliki pertumbuhan yang sesuai dengan kadar kesempurnaan Kristus dan dilengkapi dan diteguhkan dalam kasih Tuhan, serta berusaha untuk saling melengkapi dan mencapai tujuan kesatuan dan kedewasaan dalam tubuh Kristus. Nah, saudara dan saudari, oleh itu, kita bukan lagi berupa kanak-kanak kerana kita telah pun dibebaskan dari penindasan dosa oleh Yesus Kristus untuk bertumbuh dalam segala hal ke arah Kristus sebagai kepala dalam gereja. Maka kita haruslah bertumbuh dan disempurnakan oleh Kristus dan menjadi makin sempurna. Saudara dan saudari, apa yang harus kita lakukan dan macam mana Rasul Paulus dia mengajarkan ataupun dia meneruskan nasihatnya kepada kita agar kita dapat buang yang lama, amal yang baru. Mari kita sama-sama membaca dalam firman Tuhan Efesus bab 4 ayat 17 hingga ke 19. Oleh itu, demi nama Tuhan aku memberikan amaran ini. Janganlah kamu hidup seperti orang yang tidak mengenal Allah, yang berfikiran sia-sia. Mereka tidak dapat memahami apa-apa. Mereka tidak mengenal kehidupan yang diberikan oleh Allah kerana mereka jahil dan degil. Mereka tidak mempunyai perasaan malu lagi. Mereka menuruti segala hawa nafsu dan terus-menerus melakukan segala perkara yang tidak senonoh. Saudara dan saudari, dari sini kita boleh lihat Paulus dia menasihati pengikut Kristus di kota Efesus dan juga termasuk kita sebagai pengikut Yesus pada hari ini. Dia menegaskan keharusan untuk mengalami perubahan dalam kehidupan.
Jika kita memerhatikan ayat ke-17 ini, di mana ayat ini dia dimulai dengan perkataan oleh itu. Ini bermaksud kita semua yang sudah mencapai kesatuan dan kedewasaan dalam tubuh Kristus. Maka oleh itu, kita tidak boleh menjadi sama lagi dengan kehidupan yang belum mengenal dengan Allah. Seperti dinyatakan dalam ayat 17. Maka oleh itulah Paulus juga menyenaraikan kehidupan orang yang belum mengenal tentang Allah. Belum mengenal Allah. Seperti yang ternyata dalam ayat 17 hingga ke-19. Ianya yang pertama, berfikiran sia-sia. Yang berfikiran sia-sia. Dalam yang berfikiran sia-sia ini termasuk pemikiran yang akan menghampakan Allah dan kebenarannya. Seperti kita tidak pernah berfikir untuk menyembah Allah ataupun memuliakan Allah melainkan menyembah berhala-hala. Ataupun kita selalu menyembah yang dinamakan patung yang dicipta manusia. Serta tidak mengaitkan kehidupan kita dengan rencana Allah di dalam Yesus Kristus. Hidup dengan berfikiran sia-sia. Sebenarnya tidak akan membuahkan apa-apapun dan menyebabkan kita tidak dapat bertumbuh lagi maupun menyekatkan kita untuk buang yang lama. Kita jika ada pemikiran ataupun kita berfikiran sia-sia, kita tidak dapat lagi bertumbuh dan ini akan menyekat kita untuk buang yang lama. Jika kita tidak buang yang lama, artinya kita tidak dapat lagi berbaik dengan Allah. Kita tidak dapat ada hubungan baik dengan Allah. Oleh itu, sini Paulus dia mengatakan supaya kita boleh buangkan berfikiran yang sia-sia ini. Saudara dan saudari, selain itu, orang yang tidak mengenal Allah, dia juga tidak dapat memahami apa-apa ataupun tidak mengenal kehidupan yang diberikan oleh Allah maupun jahil dan degil yang dinyatakan dalam ayat ke-18. Orang sedemikian, saudara dan saudari, orang sedemikian, mereka sebenarnya bukan apa, mereka buta secara rohani. Dalam kerohanian mereka tidak lagi dapat memahami, tidak ada mengenal kehidupan yang diberikan oleh Allah, tidak mengenal lagi kehidupan yang diberi oleh Allah. Maka ini tidak mengerti mereka ada jalan keselamatan kerana hanya melalui iman kepada Yesus yang dianugerahnya kita baru ada jalan keselamatan. Dan dengan hanya melalui Yesus Kristus kita dapat diberkati dengan jalan keselamatan. Kerana Yesus pernah berkata, saya adalah jalan, saya adalah benar dan saya adalah kehidupan. Inilah yang menyebabkan kita dapat mengerti ataupun kita dapat tahu melalui Yesus, hanya mengenal dengan Yesus, kita akan ada jalan keselamatan. Jika tidak, kita akan jauh dari kehidupan, kita ada persekutuan dengan Allah kerana ketidakfahaman kita ataupun kerana seperti dalam ayat yang mengatakan, kerana kedegilan ataupun kejahilan ini. Oleh itu saudara dan saudari, kedegilan hati mereka akan merugikan mereka dan menjadi penghalang untuk dapat melihat pekerjaan Allah dan membentuk gerejanya. Akhirnya, tidak ada kesempatan lagi untuk kita masuk dalam pembangunan tubuh Kristus. Kerana kita tidak mengenal, dia menjadi satu penghalang untuk kita melihat, untuk kita merasai, untuk kita mengalami pekerjaan Allah. Ini juga satu sekatan kita tidak dapat masuk dalam pembangunan tubuh Kristus. Saudara dan saudari, ini adalah sifat yang kedua, orang yang tidak mengenal dengan Allah. Maka yang ketiga, orang yang tidak mengenal dengan Allah, mereka juga tidak mempunyai perasaan malu lagi. Mereka menuruti segala, mereka mengikuti hawa nafsu sendiri dan terus-menerus melakukan segala perkara yang tidak senonoh. Ini bermaksud dalam hati nurani orang sedemikian itu, dia adalah
Hati nurani dia sudah mati. Dia tidak lagi peka dengan dosa serta tidak berasa malu apabila melakukan dosa. Akibat bagi orang ini, mereka hidup dalam hawa nafsu sendiri. Seperti yang selalu kita dengarkan. SPM, ini bukan peperiksaan SPM yang diduduki oleh tingkatan 5. SPM ini adalah yang pertama, seks adalah seks. Ataupun P, power, kuasa. Dan 3, money, kaya. Kita akan jatuh ke dalam hawa nafsu ini, kita akan jatuh ke dalam percobaan ini, dan inilah akan merosak rencana Allah terhadap manusia. Jika kita tidak dapat mengawal nafsu kita, kita senang jatuh ke dalam percobaan ini kerana kita tidak mempunyai perasaan malu lagi. Dan inilah puncanya tidak mengenal dengan Allah. Oleh itu, kita akan senang jatuh ke dalam percubaan ini. Nah, saudara dan saudari, ini adalah sifat-sifat orang yang tidak mengenal dengan Allah. Tetapi oleh itu, Paulus dia menasihatkan jemaat Efesus dan juga kita yang hari ini sebagai pengikut Kristus. Kita jangan adalah seperti perangai yang disebutkan tadi. Kita jangan adalah kedegilan hati dengan menolak nasihat dan teguran firman Tuhan. Ini kerana pembaharuan fikiran tidak dapat terjadi dengan kemampuan sendiri. Pembaharuan fikiran tidak akan terjadi dengan kemampuan diri sendiri. Kita memerlukan Roh yang Kudus, Roh Kudus yang memberikan kita kemampuan untuk mengubah fikiran sesuai ukuran yang ada pada Kristus, agar kita bersedia untuk disucikan, untuk diperbaharui, supaya kita dapat dipersatukan dalam persekutuan tubuh Kristus, persekutuan Allah. Saudara dan saudari, kita lihat Paulus dia bertungkus lumus, dia menasihatkan jemaat di Efesus agar mereka jangan bersifat, agar mereka tidak lagi bersifat sebagai orang yang tidak mengenal dengan Allah, kerana mereka sudah pernah mendengar firman Tuhan. Nah, mengapa Paulus dia berusaha mendorong jemaat di Efesus agar mereka dapat meninggalkan hidup yang lama dan memiliki hidup yang baru dalam Kristus? Ini kerana orang jemaat di Efesus, mereka sudah telah mengenal Allah seperti yang dinyatakan dalam Efesus bab 4 ayat 20 hingga 24. Mari kita sama-sama membacakan ayat ke-20. Bukan itu yang kamu pelajari tentang Kristus. Kamu tentu sudah diberitahukan tentang Dia. Sebagai pengikutnya, kamu telah menerima ajaran benar tentang Yesus. Oleh itu, buanglah cara hidup yang lama yang menyebabkan kamu berkelakuan seperti dahulu. Cara hidup itu membinasakan kamu kerana kamu dikuasai keinginan yang menyesatkan. Hati dan fikiran kamu haruslah diperbaharui seluruhnya. Saudara dan saudari, pengenalan tentang Kristus adalah berkekalan. Kita bukan hanya sekarang kita mengenal tentang Kristus, oh setakat ini sudah cukup. Tetapi pengenalan tentang Kristus adalah berkekalan. Kita haruslah berkekalan berterusan untuk memahami, pelajari tentang Kristus melalui Alkitab, melalui firman Tuhan. Baru kita dapat terus-menerus untuk pelajari tentang Kristus. Baru kita dapat mengenal tentang Kristus dengan berkekalan. Dan harus menjadi praktik dan pengalaman dalam kehidupan kita. Inilah baru artinya kita mengenal, mendengar dan menerima pengajaran tentang Kristus. Ini baru artinya. Bukan setakat sekarang kita tahu, oh dengan tahu yang Yohanes bab 3 ayat ke-16. Begitu kasih karunia Yesus terhadap kita, begitu kasih Yesus terhadap kita, Dia menyayangi kita. Bukan hanya setakat itu, tetapi kita haruslah terus-menerus untuk pelajari tentang Kristus, ianya melalui firman Tuhan, yaitu Alkitab.
agar kita dapat mengenal tentang Kristus secara berkekalan. Kita dapat lebih lanjut, lebih dalam lagi mengenal tentang pengenalan tentang Allah. Maka baru itulah kita tidak akan disesatkan, kita akan diteguhkan, kita akan diperbaharui dan menjadi lebih sempurna dalam Yesus Kristus. Oleh itu saudara dan saudari, dengan tegas Paulus dia mengatakan dan menasihati jemaat di Efesus agar mereka tahu bahawa, bukan itu yang kamu pelajari tentang Kristus. Kamu sudah pelajari, kamu sudah tahu pengenalan tentang Allah. Kamu sudah menerima firman-Nya. Dan inilah sudah diberitahukan tentang Dia dan telah menerima ajaran benar tentang Kristus. Oleh itu, sekali lagi Paulus mengatakan, oleh itu, ini kata-kata penting dalam firman Tuhan pada hari ini. Oleh itu, jika mereka sudah menerima ajaran benar tentang Yesus, oleh itu, kehidupan mereka haruslah berpadanan dengan status mereka yang baru di dalam Kristus, mulai dari buanglah cara hidup yang lama. Seperti dinyatakan dalam ayat ke-22, haruslah buanglah cara hidup yang lama. Saudara dan saudari, menurut nasihat Paulus, dia sebenarnya terdiri daripada 2 prinsip dalam buanglah cara hidup yang lama dan boleh dikategorikan kepada 2 prinsip. Yang pertama, kita buanglah cara hidup yang lama bukan sekadar perubahan lahiriah, tetapi perubahan yang terjadi di dalam, yaitu di dalam hati kita, di dalam isi hati kita. Bukan secara kita perubahan di luaran, tetapi yang akan berasaskan, yang bermula, yang perubahan dari dalam hati kita. Itu sebabnya Paulus dia melanjutkan di dalam ayat ke-23, ianya haruslah dibaharui di dalam roh dan pikiranmu secara seluruhnya. Dengan sini ayat ini mengatakan bahawa perubahan itu terjadi di dalam diri kita dan inilah merupakan karya Allah yang mengubahkan diri kita. Kita tidak mampu untuk mengubah diri sendiri, kecuali dengan kuasa Roh Kudus, dengan karya Allah, baru kita ada dapat perubahan dalam diri kita. Ini berarti, kita tidak apalah macam itu. Tetapi bukan, kita harus selalu mendampingi Tuhan dan baru dengan kuasa-Nya, jika kita mendekati dengan Dia, kita menerima kuasa, kita dapat diperbaharui dengan kasih karunia Tuhan. Saudara dan saudari, oleh itu, sebagai seorang pengikut Kristus, sebagai Kristian, kita haruslah kembali ke hadirat Tuhan dengan rendah hati. Dengan rendah hati kita datang ke hadirat Tuhan, kita minta Tuhan bersihkan, ampunkan dosa kita, agar rencana Tuhan terhadap kita dapat tercapai. Bila kita rendah hati datang ke hadirat-Nya. Itulah Tuhan yang perkara yang menyenangkan hati Tuhan. Nah, prinsip yang kedua, kita buanglah cara hidup yang lama, bukan sekadar tidak melakukan yang buruk, tetapi haruslah melakukan seturut dengan apa yang Tuhan ingin, yang menyenangkan hatinya. Ini kerana kemungkinan ada orang mereka betul-betul tidak melakukan perkara yang buruk. Jika kamu tanya, saya tidak bunuh orang, saya tidak ada menganiaya orang. Tetapi juga tidak melakukan apa yang semestinya dilakukan. Apa yang perkara yang menyenangkan hati Tuhan. Walaupun dia tidak melakukan perkara yang buruk, tetapi dia juga tidak melakukan apa yang Tuhan ingin untuk menyenangkan hati Tuhan. Sebagai contohnya, mungkin ada orang yang tidak berselingkuh, tetapi juga tidak melakukan tanggungjawab dia sebagai seorang suami ataupun isteri, sebagaimana yang diperintahkan Tuhan. Yang Tuhan kehendaki sebenarnya adalah bukan hanya tidak berselingkuh, tetapi
juga menjalankan peranan dan tanggungjawabnya seperti yang Tuhan ditetapkan. Ini satu contohnya. Bukan kita kata, saya tidak curang. Tetapi adakah sebagai seorang suami atau mau isteri, kamu ada menjalankan tanggungjawab mengikut peranan yang seperti Tuhan tetapkan? Itu juga satu. Ini adalah prinsip yang kedua, di mana bukan sekadar tidak melakukan yang buruk, tetapi haruslah melakukan seturut dengan apa yang Tuhan ingin untuk menyenangkan hatinya. Nah, saudara dan saudari, begitulah cara untuk kita buang yang lama. Kita bukan perubahan daripada lahiriah, tetapi kita harus berubah terjadi di dalam isi hati, terjadi di dalam hati kita. Jika kita ada perubahan di dalam hati kita diperbaharui, kita dapat ada perubahan yang terjadi di dalam. Yang kedua, kita bukan sekadar tidak melakukan yang buruk, tetapi haruslah melakukan apa yang dapat menyenangkan hati Tuhan. Ini adalah prinsip untuk kita buanglah yang lama. Oleh itu saudara dan saudari, bagi Paulus, nasihatnya bukan setakat buang yang lama, tetapi sebagai seorang pengikut Kristus yang berpadanan dengan panggilan itu, kita seharusnya amalkan yang baru. Kita bukan hanya buang yang lama, tetapi kita haruslah amalkan yang baru. Oleh itu, macam mana untuk mengamalkan cara hidup yang baru? Mari kita sama-sama membacakan Efesus bab 4 ayat 24 hingga ke 32. Ayat 24. Hendaklah kamu hidup seperti manusia baru yang diciptakan menurut rupa Allah. Dengan demikian, orang dapat melihat bahawa kamu mengamalkan hidup yang menyenangkan hati Allah dan yang suci. Oleh itu, kamu tidak boleh berdusta lagi. Kamu harus mengatakan yang benar kepada saudara-saudara seiman kerana kita semua anggota tubuh Kristus. Jika kamu marah, janganlah biarkan kemarahan itu menyebabkan kamu berdosa. Janganlah marah sepanjang hari. Janganlah berikan peluang kepada iblis. Orang yang biasa mencuri mesti berhenti mencuri. Mereka harus mula bekerja untuk mencari nafkah dengan jujur sehingga dapat menolong orang miskin. Janganlah gunakan kata-kata kotor dalam percakapan kamu. Gunakanlah kata-kata yang membina dan memberikan pertolongan, supaya apa yang kamu katakan mendatangkan kebaikan kepada mereka yang mendengarnya. Ayat 30, janganlah sedihkan roh Allah. Jika kamu memiliki roh Allah, hal itu menunjukkan bahawa kamu milik Allah. Roh itu jaminan bahawa hari pembebasan akan tiba bagi kamu. Janganlah berdengki, geram dan marah. Jangan lagi bertengkar dan memfitnah orang. Jangan lagi benci sesiapa pun. Sebaliknya, hendaklah kamu baik hati, saling berbelas kasihan, dan saling mengampuni sebagaimana Allah telah mengampuni kamu melalui Kristus. Saudara dan saudari, hendaklah kita hidup seperti manusia yang baru kerana kita diciptakan menurut rupa Allah. Kita dicipta, kita ada rupa seperti Allah. Oleh itu, kita haruslah mengamalkan hidup yang menyenangkan hati Allah dan yang suci. Seperti yang boleh kita perhatikan dalam ajaran Paulus, selalunya dia bukan hanya mengatakan bahawa buang yang lama, amal yang baru, tetapi semestinya dia juga mengemukakan tindakan serta kelakuan yang harus kita amalkan dan apa yang dinasihati Paulus sememangnya daripada Kristus. Ini kerana Paulus dia sendiri sudah pernah mengalami pembaharuan dalam dan mempunyai pengenalan yang benar tentang Allah. Menurut Efesus bab 4 ayat 25 hingga ke 32, di sini ternyata dan juga terseneraikan 7 tindakan serta kelakuan yang harus kita amalkan jika kita ingin amalkan kehidupan yang baru. Yang pertama, jangan berdusta dan haruslah mengatakan yang benar kepada saudara-saudara seiman kerana kita semua anggota tubuh Kristus. Oleh itu jangan bohong.
Kita harus menyatakan yang benar kerana dalam kita semua anggota dalam tubuh Kristus. Hanya ini kita dapat bersatu jika kita tidak lagi berdusta dengan saudara-saudara seiman. Kedua, janganlah biarkan kemarahan itu menyebabkan kamu berdosa. Jika kamu marah, jika kita marah, janganlah marah sepanjang hari. Janganlah berikan peluang kepada iblis. Di sini ternyatalah jika kita marah, janganlah biarkan kemarahan itu menyebabkan kita berdosa. Saudara dan saudari, yang ketiga, jangan mencuri lagi. Malahan kita haruslah mula bekerja untuk mencari nafkah dengan jujur serta beramanah sehingga dapat menolong orang yang miskin. Kita bekerja secara jujur, kita dapat amanah, kita dapat menolong juga orang yang miskin. Ini juga salah satu kehidupan yang harus kita amalkan untuk mendapat kehidupan yang baru. Keempat, janganlah gunakan kata-kata kotor dalam percakapan kamu. Gunalah kata-kata yang membina dan memberikan pertolongan supaya apa yang kamu katakan dapat mendatangkan kebaikan kepada mereka yang mendengarnya. Seperti dalam ayat 29. Yang kelima, janganlah sedihkan Roh Allah. Jika kamu memiliki Roh Allah, hal itu menunjukkan bahawa kamu sudah milik Allah. Roh itu jaminan bahawa apabila hari pembebasan, dia akan tiba bagi kamu. Ini bermaksud Roh Kudus yang diam dan hidup dalam diri orang yang percaya dan bersandar penuh dengan Kristus, dia akan menyertai kita agar kita akan peka dengan dosa dan melakukan perkara yang menyenangkan hati Allah, serta Roh Kudus akan menjadi jaminan kepada kita agar kita menjadi miliki Kristus sampai Tuhan datang kedua kali. Jika kita ada Roh Kudus yang berdiam dengan kita, kita dapat jaminan bahawa kita sudah menjadi milik Kristus dan dia akan datang untuk menjemput kita apabila dia datang kedua kali nanti. Yang keenam, janganlah berdengki, geram dan marah. Jangan lagi bertengkar dan memfitnah orang. Jangan lagi benci sesiapa pun. Ini termasuk juga jangan membuat saksi palsu terhadap seseorang. Ini ialah memfitnah juga. Ini ialah salah satu memfitnah dan menganiayai juga. Yang ketujuh, hendaklah kamu baik hati, saling berbelas kasihan dan saling mengampuni. Sebagaimana Allah telah mengampuni kamu melalui Kristus. Saudara dan saudari, ini adalah 7 kelakuan ataupun tindakan yang disenaraikan oleh Rasul Paulus agar kita dapat buang yang lama dan amalkan yang baru. Nah, saudara dan saudari, Tuhan Yesus yang telah menyelamatkan kita, dia akan sentiasa menyertai kita dalam proses pertumbuhan dan juga proses kedewasaan kita. Kerana hanya dengan ada pengenalan yang benar tentang Yesus Kristus, kita dapat mengenali serta peka dengan dosa diri sendiri. Kita tidak berkemampuan. Memang kita tidak berkemampuan untuk bertindak sendiri. Oleh itu, kita haruslah bersandar terus kepada Allah, bersandar terus kepada Tuhan, bersandar terus kepada Yesus, berseru kepadanya, agar kita boleh berjuang terus, agar kita dapat buang yang lama dan amal yang baru. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita berdoa dalam doa iman rasuli untuk meneguhkan kepercayaan kita dalam iman. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Berkuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria yang menderita sengsara di bawah perintah
Pontius Pilatus disalibkan mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga bangkit pula daripada antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Berkuasa, dan dari sanalah akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk semua. Mari kita menyanyikan lagu Aku mau cinta sepertimu, Yesus, sebagai respon kesyukuran kita kepada Tuhan. Kami cinta Engkau, Tuhan. Apapun yang terjadi, kami mau tetap cinta Engkau. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Bapa, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Bapa, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita naikkan pujian di Soloji. Jemaat Tuhan tetap berdiri. Mari kita naikkan pujian dengan menyanyikan lagu Pengutusan. Berkat kemurahan-Mu. Hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya
karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Jemaat Tuhan, tetap berdiri semua. Mari kita menyebut Pastor Dorothy untuk menyampaikan doa berkat dari Tuhan. Mari kita berdoa bersama-sama. Ya Allah Bapa kami yang kami muliakan dan kami puji. Terima kasih buat kasih setia Tuhan sepanjang ibadah kami pada hari ini boleh dapat berakhir dengan baik. Sertai kami terus Tuhan agar kami selalu rindu dan ingin bersatu serta bersekutu dengan Engkau. Jangan biarkan kuasa kegelapan menguasai kami. Buat semua pelayan Tuhan yang sudah melakukan tugasnya, kiranya Tuhan memberkatilah mereka. Cinta dan kemurahan Tuhan selalu dapat kami rasakan sepanjang hari. Biarlah setiap hari kami dapat mengucap syukur. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-wajah kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Sekarang kita masuk ke dalam saat teduh, doa senyap dan Tuhan memberkati kita semua.